Tunia i kikup ding Pasian kammal Lai Siangtho kang tel pen Philippi a gol 2 a meng 5 panin 7 ciang. In a tenta Philippi a gol 2 a meng 1 panin 18 ciang pen sim suh leh a theihuai vive. Ci vai Lai Siangtho theihuai lom tuan sin a tam teng deuhdeuh haw simin hi leh simhuai mah thu hi. En le Philippi gol 2 a meng 5 panin 7 a mi Khazih lungsim, Khrist lungsim ci tawh mi tawh Pasian kammal Lai Siangtho simna. Na holo. A gol 2 a meng 5 panin 7 ciang Lai Siangtho a ken mang sim vang ngei, PowerPoint koi ka kisat le koi lo va lian ngei. Khrist sunga a om tami lungsim note sungah zong omsah un. Amah in Pasian pianzia nei napi, Pasian tawh kizakim ding, Pasian tawh kizakim ding a tu tentun si a, amah le amah kihawm suahsah tawmin sila lim la-in mihing bangin ang piangzaw hi. Khrist Jesu sunga om tami lungsim note sungah omsah un. Topa Pasian ka in Princeton te kitu pana scientist khat i, teipa bina sian khat i nuntakna kibawlna hi. Beautiful mind. Lungsim hoih, ai sila lungsim et law. Mihingte pen a tamzaw lungsim puaphat ding sangin i maitang teng puaphat ding. Mumzaw a te i. Numeite le pen a maitang teng uh tawh, a lutung uh tawh, a khutcin a kengcin tawh hi ven i aw. Pasalte pen i maitang le i lutung zong hi ven i sam zong i aw. Lungsim pua ding i aw. Nisiala i mai uh i vel bangin i lungsim uh nisialin ka lungsim pua dan a man i cin kivel le i aw. Kilamdanna khat om veve va. Kum 10 le kum 40, 15 te i phah i thei ciat dih hai i aw. I haning kawma ba tai an ningte a ban kha ding a i aw. I ngai piante in ei mu ding pen i zum mahmah ta i aw. Outward appearance, a pulama a dawh mite i mu teng mihingten i kin mahmah, i don mahmah uh a, sum le pai tawpin, hun tawpin kipua hi. I hun nei zosiam kizang hi. Ko naupangte tawh ka nawngkai den kei nau zing mawngsial. Ko kipuah den kei uh cianga ko pen nawngkai den bang hei cih leh zingmawng nai 7 le minit 5 a ka pusua si uh leh hoi nuam i a ben pen zekai khat in traffic bang ciam ni kithei lo i ca i traffic a om a nawngkai sina le la hun kimah. Amau pen zingmawng nai 6 bang tho ta uh. Nai 7 a kha veve ready uh, kha veve ready lo. Tua nangawn ciang nita a kigen zing ciang na van dingte uh ready un koih in kici den. I siala nita sil tua mi lo. Kha ve gen tawh kicing lo. Kigen mi maw. Man zo tang ready zo tang ciang a zingmawng ciang a sui sui veve uh. Zani ready tang na ci lo maw ciang ready mang ciang a sui veve uh. A hun uh bang a tawh pen kizepna hi. Bang a kizep mai cin a mai teng uh mai pi pen. A sam uh mai pen. Lai Siangtho in melhoihna gen mah. Absalom in hoihna pen tu dong ciang Absalom banga a hoih mi om nai lo kici. Ei a dan hi le a samzang khat pen a kizial, a kitum cianga theipum cia pha kici ta. Samzang khat a kizial cia theipum cia pha ciu long pen a samsau mahmah dih dai. A ki-uang gen dong hi vai aw. Absalom hoihna kigen in ahi hangin a dang mel hoihna kigen ngei ngong se guai. Lungsim lam vive kigen zaw. Tan tuni eite i gen uh zong pe mai ci. Lungsim hi. I lungsim. Tami lungsim gen nuam hi. Pasian i lungsim hai bang a hei. Pasian lungsim bang puai bang kua lungsim sung bang om valong hei. Zekhariah a gol 7 a meng 10 sungah. Zekhariah a gol 7. 9na pan ang sim vang. Vanglian Topa in tam bangin gen hi. A manin thu khen un len khat le khat tungah migitna le hehpihna kilah un. Migitna zong lungsim a khu i aw. Hehpihna zong lungsim a khu. Thukhenna cin lungsim mah a khu. Lungsim tungtawn a thu kikhen. Migitna lungsim tungtawn a migi ding. Hehpihna zong bang lungsim pan mah hi. A meng 10na, meigong taga pemta ahi sileh mizawngte gawt sih un. Na lungsim uh ah khat le khat kisiatsah nading geel sih un. Bang hi tam hi? Lungsim hi. Mizawng meigong taga pemtate simmawh ci pen lungsim hi. Tua bang lungsim nei sih un. Pasian lungsim hi. Tua bang lungsim nei sih un. Khat le khat kigensia sih un. Kigawt sih un. Kihehpih un. Migi ci ciangin thu nuam un hi aw. Thu siam un. Khelciah sih un. Hi aw. Cilgil ngiahnuah sih un. Thu nuam un. Thu nuam un. Gul hih cilkhei den kei sih un. Khat le khat kikhuatua un. Khat le khat na kihehpih un. Zekhariah a gol 7 a meng 9 le 10. Tua pen lungsim a nei ding. Tua pen lungsim hi. Luka a gol 4 a meng 18 ah Topa Jesu i kammal hi. Luka a gol 4 a meng 18 ah. Kei tungah Topa Lhagao a om hi. A ziah pen mizawngte kungah lungdamna thu a gen ding, saltang mite kungah suahtahna thu a phuangzah ding, mittawte khomu kia in gawtna a thuah mite in suahtahna a ngah thei nading le 19na, Topa angvan hun a genkia dingin amah in keima sathau ei nu zo hi a ci hi. Topa Jesu in mizawngte kungah lungdamna thu a gen ding. Topa Jesu lungsim in lungdamna thu koite ding kisam hi ci a phawkna ah mizawngte kisam. Topa Jesu lungsim ah saltangte tungah suahtahna a gen ding, a kibawlsia mite suahtahna a phuangzah ding, saltangte phawkna, mi khat suahtahna ding ngaihsutna, Mizawngte tungah lungdamna om ve aw. I zawn i puh, i zawn zia, i ngau zia i ni aw. Da den si vai, lungmang den si vai. Lungdamna thu om hi. Thu a gen ding. Mittawte khua mu kia nading, thu thei lo, thu mu lote in khua a mu nadinga thuman thuhoih, thuhoih, thugil gen ding. A mit operation bawl dingin khua musah kia ding cihna hi pai lo. A ngaihsutna man lo, a lungsim man lote in, a mu zo lo, a thei zo lote in a mu a thei nadingin, mittawte in khua a mu kia nadingin thu a gen ding. Gawtna a thuam mite in suahtakna a ngah thei nading. Oppressed. Tapi gawtna, sibuai ah, lumui ah, naingan ah, bada ah, a vehpi a om. I gen ngaihsah. Mivom ahi zia kisimmawh. Asia mi zia, na suahna gam a pei kia tan ei kipaipai, ei kimawh leh. Ka Facebook na on ciang a i aw. Ei kici uh khu. Na suahna mun a pei kia ta ei ci vawh lo. Ken ka dawn kia na. Native America te lo poh. Cherokee namte hi sia. Native America namte si. Mayo machine e. I khat a mi hi. Kumpi a semten zong a subject te cu a pitu lu a mi tang, tangpi tangtate, nautangte tung thuman thutak tawh thu a khen ding hi. Ye mia ye nai, ba ci ta mi mia mi nai. Mei a kah ciangin tua mei sangin tui tamzaw gulzaw po leh a mei mit ding hi. Ai ei. Sawlbu khat a kah leh haike khat tawh tui i the leh pen mit zo lo ding. Bangin i haike a tui om pen pawm lua. Ye ne le. Tua cianga a tui pen kizo lo ding. A iangin sawlbu khat kah pen pepa ni bang tawh buah leh mit ding hi. Mi mia mi nai, ye mia ye nai. Tua mi dan hi lo vin leh, tua mi dan hi lo vin leh thuman ding. A tamten zo, a tamte ci bangbang man hi hi do hi. Thuman i ci pen mihingten tua bang tawh i khen hang un leh Pasian in tua bangin khen lo hi. Pasian lungsim, Jesu Khrist lungsim. Khrist lungsim sungah bang om a hei cih leh, Mate a gol 16, a meng 22 panin 23 sung en leh. Tua leh Peter in ama tuam peipi in phaw a sia. Topa Pasian in tam thu a piangsah vawt si heh. Nang tungah tam thu piang ngai poma lo ding hi, a ci hi. Topa Jesu in a si ding thu a gen ciangin Peter in pom thei lo hi. Tua ciangin Topa Jesu mun khat a peipin piangsah sin, bawl sih vai a ta. Topa Jesu kungah a gen hi. Ahi vang Jesu kia hin Peter kungah bang ci, Satan, ka nua lamah kihem vawi. Pasian nate tungah na lungsim na koih si ci, na lungsim. Mihing nate tungah na koih zaw hi, na lungsim pen mihing vai tungah koih teh. Kei a dingin kipalpuana na hi, kesia suina hi teh. Tua zia in ka nua lamah kihei in, ka nua lamah kihem tan, Peter aw, ci-in Topa Jesu in gen hi. A hang bang, Pasian vaite na lungsim sungah om loin mihing vaite na lungsim sungah om zaw ci. Pasian vai bang, Jesu pen, Pasian pen mi bangin piang dingin in, mawhneite tang singlamteh tung si dingin in, kikhai dingin in, tua pen Peter in pom thei lo hi. Peter zong a ngaihsutna, a makaipa, a nua a zuipa om nawn sih leh a mihing lungsim ah, mihingte, mihing nate tungah na lungsim koih zaw teh. I cih theih zel mah bangah Israelte in tua laitak nuazuite mahmah in zong bangci ciangah kumpi sem ding na heh ci uh hi. Bangci ciangah mang ding na heh a ta. Cih nopna, leitung kumpi dan a na sem ding a nuazuite a na lamet, a na up a bo uh. Tua pen bang mihing na hi. Pasian na hi. Pasian geelna bang, ama pen mi bang piang dingin mawhneite tang singlamteh tung si ding. Tua mi pen Peter zong lemsa lo hi zin. Topa aw, piangsak sin ci. Ahi hang Topa Jesu in bang ci, Peter, ka nua lamah kihem in. Satan hi na lai bo hi. Satan, ka nua lamah kihem in. Bang ci, na lungsim in Pasian nate tung om loin mihingte na tungah, mihing vai tungah na lungsim koih zaw teh ci. Roma a gol 8 a meng 5 sungah Paul in bang gen ei cih leh, bang ci hiam cih leh, ci le sa deihna banga a nungtate in a lungsim uh ah ci le sa tawh kisai thute a lunggulh uh ahih hangin, Lhagau deihna banga a nungtate in Lhagau tawh kisai thute mah a lunggulh uh hi ci, a ngaihsun uh hi. Nang ngaihsutna pen mihing ahi hangin, tana ci aw Paul in, mi na hi a, na ngaihsutna pen mihing lungsim na nei hangin Lhagau vai a ci a, Topa Jesu gen mah hi aw. Peter zu aw, Pasian vaite ngaihsun sin ci, na lungsim om sin, mihingte vai na lungsim om zaw ci. Mihing i hi hang i lungsim pen Pasian vai a ngaihsun, Pasian zi a ngaihsun thei, Khazih zi a ngaihsun thei ding a Topa Jesu in mu, tana Paul in mu lai. Paul in mihing hite ahi hangin na lungsim, mihing lungsim ahi hangin bang a ci ei? Ci le sa tawh kisai thute na lunggulh uh ahih leh Lhagau deihna banga nungtate in Lhagau tawh kisai, Pasian vai, Kha Siangtho vai na ngaihsut a, na lungsim a ngaihsut leh nang pen mi na hi hangin a lha vai na hi hi. Tua hi zia tuni i ngaihsut ding uh ah i lungsim in bangte ngaihsut na hi aw. Khazih lungsim in bang ei theisak ding hi cih leh, Pasian zia le za, Pasian zia le tong ei ngaihsunsak ding hi. I hih zo ding zen bawl, i hih zo lo ding zen bawl lo hi pai tuan lo hi. Hih zawh le hih zawh lo thu le nei le nei lo thu tawh, man le man lo thu tawh, nop le nop lo thu tawh, hel le nop thu tawh hi lo in le, Khazih lungsim i neih ciangin Pasian zia le za, Pasian vai tawh i lungsimte ang kibul thei ding, kalsuan thei ding hi. Jesu in tam thu teng a gen zawh ciangin vantung en to in, Pa aw, a hun ang tung ta hi. Tapa in na min ang thansak theih nadingin nang in na Tapa min hing thangsak in. Topa Jesu sikuan ta. Amah i lungsim sung bang beibei om, singlamteh tungah a kikhai nading le a kibawlsiat nading peuh om ta. Pa aw, a hun tung ta. Nangmah kang min thansak theih nadingin ei lamsang in, ei lamsang in, ei min thangsak in, glorify me a ta. Ei pisak in, ei thangsak tan. Tua hi leh nangma min ka thangsak thei ding hi. Johan gol 17 a meng 1. Khazih Jesu lungsim. Amah le amah pholawh kicisak lo, amah le amah kilamsang lo, amah le amah kidomtawm lo. Pa aw, a hun tung ta ve aw. Tua ciangin Jesu in, Pa aw, na khut sungah ka lhagau ka ngap ta hi, ci-in a aw nei za tawh a kiko hi. Tua bang a ci zawh ciangin a hu tawpna a sang hi. Ei thangsah tan hun ta, tua ciang nangma kang thangsah thei ding hi. A maithan nading bang singlamteh tungah a Pa Pasian i geelna banga a nuntakna a kipia ding pen hi. A tawpna, a nuntakna hu a tawpna zong bang, Pa aw, na khut sungah ka lhagao ka ngap hi. A Pa kungah ki-ap hi. A Pa mah sihsan, a Pa mah bulphuh den hi. Agenda nang dang nei lo hi. Ngaihsutna, geelna dang Jesu in nei lo hi. Peter zu in le tabanga singlamteh tungah Jesu a si ding pen deih lo hi zin, na tungah tami piang sia a ci zia in Satan kici hi. I sanggam RC ten tami sim ngai khol lo. Bang zia hi cil amau Satan pen, sorry, Satan. Peter pen pop masa pen hi a ta. Ai ca amaute upman upna Peter pen pop masa pen hi a, a zomzom pen kote ka hi uh ta. Satan cim ve kidei lo sam ve aw. Topa Jesu Satan ci tang hial hi. A dang khat ci leh Pasian vai a ngaihsut lo. I lungsim in ei aw Pasian zi a ngaihsut si leh Satan lungsim hi. Topa Jesu kammal hi guai. Peter zu a gilopi a khel a hi lopi, Pasian i geelna pen a man pom zo lo, a nua zui pa, kum 3 sung tawntung a nua a zui, sun tawh zan tawh a zui. A lawmpa zong hi, a mangpa zong hi. Piangsak si vai ci ca. Hi lo ve, Jesu ci lo, Satan, ka nua lang kihem in. Topa Jesu in bang hai ci leh, Pa aw, hun tung ta, ei lamsang, singlamteh tung ka si ding hun tung hi, tungsak ta. A thuh ding zau lo. Tawpna ciang ka hla nang ka ngap hi, ka ngap kia hi. A kipatna ama, a tawpna ama hi. I geelte, i ngaihsutte uh a taw a lu pan a ziat a vei ah en in kaihli kawikawi dingin i ngaihsutnate uh ka cina. I simankente uh e, i geelnate, i deite uh e. A taw a lu a ziat vei kaihli suh vel to vel phele kawikawi dingin tua cin Pasian in deina va. Nangmah dei zia hi lo, kei dei zia hi lo. Tami hi leh Pasian minthang na va i ci leh ka tu kalsuan ding hi. I ci si leh Peter zuh dan hi aw. Ka neu lai-in ka pawlpi uh ah sawma khat khia loin, kon ka sawma khat tang un puan ang lei van cu pawlpi puan a lei va lo un, pawlpi puan a kiah va lo. A hoih ding tawh kibang i aw. A taw lu a ziat vei pan phelen kai hi lei man lo la. Peter zu a zong a ngaihsutna tata a sia hi zenzen lopi. Ama i geelna pen Pasian minthan nading hi lo. Tua mi poi pen. I geelnate, i deinate, i tupnate i aw. Om ciat la, om ciat la. Tu sangin, tuni sang zing ciangin a ci thei nuam zaw vive la. Ahi hang, tua min na ci thei na, ka ci thei na lampi ka sial pen, ka ngaihsut pen. A taw a lu a ziat a vei panin phele i len, kai hi len. Pasian minthan nading mah ahi tapi mah. Tua na lungsim pen Pasian minthan nading mah ahi tapi mah. Hi lo a hei ci i kai lit ding. I vel ding. Sakol lei dingte, bawng lei dingte, a vel uh i a ha a ne phu kiphen mang, ki en mang, kivel uh. na geelnate, na ngaihsutnate, na simankengte vel ngetngut lecin, Topa Jesu in Peter ii kungah Satan a ci banga nang zong kei zong Satan i tan law ding pawlkhat om ding hi. Minthan nading le sihna dongah Topa Jesu ngaihsutna bang, Khazih lungsim bang, a Pa Pasian beh hi. Peter lungsim bang, Peter lungsim bang a makaipa tawh omton den ding ahi. Khazih lungsim bang hi cih leh minthan nading le sihna le hinna dong ciangah koi mah dang hi lo. Pasian ii geelna tangtung ding, Pasian ii lungtup, Pasian ii deih pen tangtung ding tua mi hi. A thumna le tawpna dite. Tua nu in Siapa, koima ei mawhmat siah ci hi. Tua le Jesu in ken zong ka mawhmat si hi. Pei in len mawhna bawl kei a nawn sin a ci hi. Johan a gol 8 a meng 11. A mawh laitak a kiman numeinu pen Topa Jesu kung ang kizawhpih ciangin Jesu kungah tami nu pen a mawh laitak kiman hi ciangin bang i cihsah dih hei a ta. A mawh laitak kiman thar gen thar a, a mawh lam kithei khat zong pen suangtum tawh sehbuang a si ding a ta. Pasalte hi lo se, numei pen hi sese. Ta upadite zong i aw. A ni tuan sepin kithat ding hi le phamawh lo la, a numei pen suangtum tawh kisep lia dih hi va lian ve. Beh ta dih nia nuai. Topa Jesu in thei. Suangtum tawh sep lian ci le ama zong a thugente ama le ama kikumkal dih cianga. Topa Jesu in bang gen? I theisa i uh. Tam dawn loh lei gidin cih. Na lah uh ah a mawh lo penten sep masa un ci. Khazih lungsim in nang kei ei telsiam lel hi. I mawhna tel hi. I hoih lohna ei tel hi. Ei mu hi. Koiman sep nawn lo khat le khat a suangte uh khia in ci aw, pei ta uh a ci ta. Topa Jesu numeinu kungah koi nang mawhsah ei. Koiman ei mawhsah si i aw. Koiman ei mawhmat si. Suang tawh ei kisep ta si. Jesu in bang ci, ken zong mawhmat sing. Pei ta len mawhna na bawl ta sin ci. Khazih lungsim. Khazih lungsim hi. Mosi upadi ah, Mosi law ah, Mosi thukham ah tua numeinu pen a kithat ding hi. Khazih lungsim, Khazih dan ah a mawh lo penten suang tawh sep masa un a ci ciangin mi zosia mawh ahi lam Khazih in ei thei, ei mu ahi sia in. A mawh veve, no zong a mawh veve, tana mawh hi na ci pen uh. A mawhte man a tha ding kilawm sih hi. A mawh le mawh kithat si vai, kithat si uh na ngiu. Na vipin kibang, nang a khial, kei a mawh, kei a khial, nang a mawh. Khazih lungsim ei thei hi. Na mawhna thei hi. Ka mawhna thei hi. Ahi hangin ei mawhmat lo hi. Ei maisak hi. Tua in bang hi cih leh Khazih lungsim hi. Note pen nasemte kang ci nawn si ding a, a zia pen nasempa in a pupa sep bang a hei ci a thei si hi. Keimah in lawmte kang ci zaw hi, a zia pen keimah in ka Pa kungah ka thuzah zosia note kang theisak zo hi. Johan 15, a meng 15. A taktak in note pen nasemte a ci cianga silate a ci nai, salte a ci nai. Note sal hi si uh teh. Note sal hi si uh teh. Ka lawmte hi bo uh teh. Topa Jesu kam hi ei aw. Bang ci ka Pa kungah ka theih ka ngah zosia note kang gen hi. I tate in eite kung sang a lawmte kung thu gen zaw ahi ei. A lawmte i hoih lohna i tate in bangmah ci eite kung i gen lo. Eite i tate hoih lohna i the kawikawi aw. I gen kawikawi hangin na tate in na hoih lohna thu, a lawmte hoih lohna thu nang kong gen ngai dek dih lo. Na upsia na dong aw. Na upsia na dong aw. Ang gen lo ding aw. Ka lawmte na hi cian ka thusimte kang theisa hi ta. Salte kang ci si hi. Tami cun sanit i aw. Tapidawte man sal a khawi tangtang mawh pen. Tapidawte mah in Abraham Lincoln in sal khawi ta si vai cinan le tuamtuam a na tha vawh dun. Sal i khawi si le i pat lei koi bawl ding, i phai lei koi bawl ding. 1900 kim lai, 1920, 30 kim lai, sipawi hoih pen bang, pat lei phai lei. Bangin miten a hlum duh i. Pat lei puan kisam. Mei leng, i mei, i phai lei koi bawl dinga, i pat lei koi bawl dinga, i mei leng le, i mei leng lam koi bawl nawn dih he. Topa Jesu in ken note sal ang ci sing ka lawmte hi bote. Tua cin bang kia bang gen kia ci leh a lawmpa khat a dinga nuntakna a pia tua mi itna sanga a golzaw itna hai om dei ci hui aw. Tua pen kua hi ci leh Topa Jesu in ka lawmte ni cin ka nuntakna ka hina nang kang pia hi. Tua sanga a golzaw itna leitung om si. Musiate. Tua tuni Khazih lungsim in pen salte tungah lawm cin a thusimte gen. Tua mi salte a dingin a nuntakna pia. Tua mi sanga a golzaw itna leitungah om lo hi. Khazih lungsim in Pasian kung ei tunin maw ei maisa a, a lawm ei suahsa hi. Lawm ei ci hi. A lawmpa in ei koih hi. A lawmnu in ei koih hi. Ei aw, Khazih lungsim in Pasian kung ei tunin mawhna tampi om te leh maita he cin. Koi nang mawhmat ei, koi mah ei mawhmat sing. Ken zong ang mawhmat sing. Pei len mawhna na bawl ta sin. Mawhna ei maisa hi. Sal ang ci sing, lawmte kang ci hi. Ka lawmte na hi zin ka thusim kang gen a, ka lawm na hi zin nang a ding ka hinna kang pia hi, cin Topa Jesu in le Lai Siangtho sungah a gente tunin i mu thei uh hi. Khazih lungsim in Pasian kung ei tunin mawhna ei maisa a, Pasian i gal i hina panin mualtan suante hina le i aw, Pasian lawm ei suahsa. Topa Jesu i lawm ei suahsa hi ta me. Khazih lungsim in bang minthan nading le sihna dongah Pasian beh deina. Pasian minthanna hi ding hi lo ding hi tua mi ngaihsun. Ei dei, ei tup, ka tup hi, ka dei hi, ka neu a kipan a ka dei hi tabuh. Tua mi lo. Pasian minthang zaw ding amah. Pasian deina hi ding amah. Khazih lungsim in Pasian zia le Pasian za, Pasian zia le tong, tua mi lungsim a nei dingin eite Khazih lungsim a nei dingin Topa nei thei hi. Khatvei ni mah sangkan ni bang ni tai. Ko a Noah te thei siang ko a i lamah te kihopih thei poma lo, kihopih pen. Tua na cianga a naupa Benjamin hopih a kingaihsut leh a A naunu Man Ngai Cing Korea om pen tawh kiho kha. Thu tuamtuam pawlkhat om i ci a, ka lunglut in, Hei Cing Bawi ci a ka hopih in ka el leh, thakhat tawh ka el lian leh, ka lungsim bang lai ci, a nu na sut sam ei ka ci. A maitangah a nu lang kei ve. Ei ci ka sungnu phawk ei. A hamdan tawh ka ci a, ka sungnu om a suahta val kei. Aw. Kha ve zong gen ngei zo leng kilawm. I kum tam semsem leh i awsuah dan i pate tawh kibang, i nute tawh kibang. I mel zong i nute i pate kilo zaw. Pu Sut zong a pa thei kei cianga, a maitang a pa thei ken, a pa ka maitang ken ka mu. Kim zong a pa mu, a pa thei kei cianga, ama kei cianga, Pu Thawn hi. A mai, ka mai, a pa, a maitang a pa mai dawl a kei a ding. Khazih lungsim i neih ciangun ei aw, i mitmai ah kilang ding pen koi hi cih leh tua Khazih a ta. I nu ta, i pa ta hi zia. I neu lai-a i tui, i tuai tuam teng ci te ve ei aw. In a selin i nute i pate i mai tahtah, i maitang a suak lo hanga, i neu tha a tawp, i neu tha a tawp a tak uh hi. I nuam zaw i dah zaw i neu tha a tawp. I neu tha ang tawp, i khangno tha ang tawp cianga, i nu i pa mai, i nu i pa aw, eiten i zah kia. Tuni puneite en leh, nang pen Hang Do Lian pen a pa Vum Khan Mang mah suan bem bom ei ci ngong ven. I pun ka pa thei le ca. Note ka pa thei lo cianga, ka maitang ka pa mai non mu lo. Ka aw zong pen ka pa aw linlin. La sa leng ka pa aw tawh hi lo. Khazih lungsim note sung na omsak un. Ci ciangin Khazih lungsim ngei ding, kiphual kei ding, ka pa kithei lo ding hi lo hi. A lang ding. Khazih lungsim thu i gen ciang kilang ding a, vai i hawm ciang kilang ding a, na i sep ciang zong kilang ding. Mi tawh i kithuah ciang miten, aw, ci. Hang Do Lian in na maitang na pa hi nging ngong bo hi ciang a, nang mi na hi hang na thugen pen bang ei khat om bo ve aw. Ei kici nading pen Khazih lungsim nei-in, tua lungsim in ei influence, ei zaw, ei makaih, ei pui leh, i gente uh, i sep i bawlte uh, i ketot uh ah, i khutma uh ah, i awging uh ah, i gamtat i luhei uh ah, Khazih lemang kilang ding. Miten a mang thei ding, Khazih ang thei ding hi. John Newton pen salkhawi a ta, salkhawi zaw, amah sal, cun kong de, Africa gam a mivomte a mat in tembaw tawh pua in Europa gam lah zuak kawk pai. Tawp khat nang piangthak ciangin Khazih lungsim amah nang nei. A kigawtte suahtak nading hi. Ni gol pan thei cianga a sal zua, sal lei sal zua nasep khawl in leh aman Amazing Grace la a na phuah. I la 45na, i labu ah, i labu 45na om. Lamdang sam e ei hehpihna, kei bang misia ei hun, a gam mangsa ei mu kia hi. Mittaw khua ka mu ta hi. Mittawte khua musak ding a ci Topa Jesu in hi. Ka mittaw hi. Mivomte ka mat in sal a ka zuak, ka mittaw lai ka bawl hi. Hehpihna in ei kidawmsak a, zauna teng tawpsak hi. Bangzah manpha tua hehpihna ka up cil a kipan. Sipuaite zong tawp dingte zau ve ne. Ahiang, a lamdang hehpihna, amazing grace. ang thei ciangin mitkhua vai in le a zaunate tawpsak. Zauhoih gimna thangkamte pan kei ka peng zo ta hi. Tam hehpihna-in tam ciang ei tun inn dong ei zawhpih ding hi. Tam leitung bek ah Pasian hehpihna kicingsia, ei hehpihna mah in vantung dong ei tun ding hi. Tua mun tun ciang kum tul tampi ni bang i tang ding hi. Pasian phatna a cil sangin nuamzaw sem ding hi. Nidang a Pasian phatna sangin nuamzaw semsem lai ding hi. John Newton, Amazing Grace ရုပ်ရှင် ah zong om, ရုပ်ရှင် zong kibawl. Ama zong a tawpna a tahtah zong a mittaw mel. A vuai lam ciang a mittaw in bangmah thei nawn lo, ahi hanga ama i lai-at ten a thugen teng ki-at ciang tua teng tua ama i tangthu laiphuak ki-at in ရုပ်ရှင် zong kibawl. Mittaw khua ei musak hi. Khua ka mu ta. Khazih lungsim in le i nei ciang i mittawtnate i hong teng. Khazih lungsim i nei ciangin le gawtna a thute suakta thei nadinga kam tawh hin zong sepna bawlna in zong ei neisak ding. Mi zawngkhalte kungah lungdamna thu ei gensak ding Khazih lungsim i nei ciangin. Tua le za i lai tawp nadingin 45 i labu ah